Puan namin ito kasi daga. Gabi rin dyan namin. So kanina pag idua siya kain paparanok po namin ito kasi daga. Sino po di mahami? Jadi romak ka. Do, jaka anggit ko na raw siya sinaloga. Akka tulang. Ida, 2 peso ngunong paro namin. Libaga sa ruhami anong bawo. Ala, olo petong manano libaga sa ruham hatakti dan maralo. Alay, ison rodo hami gula-gula mo. Songon namang gohi libaga sa ruhami anong bawo. Ang dia mamadite honor. Say gabi ubak mo direkton. Say pasu-pasu mo. Pay patu ubak direkton. Say pasu-pasu Tuhan mah. Hindi tutunak-tunak. Mono pitong songon. Dalan ni pasu-pasu, dalan ni ubat ko irak konon. Las marohan ni badamu, las manamrohan ito di mura. So ni masinunok ko, di oku no irak ko. Tunak-tunak. Mundo kita binang perjolo borohat guru namun. Atau angge mamar kita ulas nagajak si toro rabon. Sesar puma akka sifal ni roham song gor ni bere namian. Atau para musik nami aso pasata mejo pasuk-pasuk mar kita ulas sigajang rabon. Bajo apur-apur debatai. Tulu pasok-pasok itu hatta na pinasahat namin hula-hula si hotang. Asa nasada kami dua, natulog kami sa pulo. Matutu. Saka matuang kinuli namin, adong husip na mo. Ito, ni Andreas. Ito, tusokanipan ng ulos. Siya kami hula-hulam, nabuhay na pasahat kami. Nahurang belga na ng bula, na nahurang budang ni Rapona lang ito ko. Post maruham. Sa marboras na gadong suwan ang mututulan niya rin. Layaman ni Kembara. Ngolo na dyan namin. Bolohami marka sinaga, komos na rin namin hatat wa mo di ba sa tikyon. Nasa kanijo na sa laon, tuhula-hula muna, hahaduli namin marka si Hotang na hurang lubi. Buhay di ba lubi na sida. Di ba sa kami leku, parhot na rin namin yun. Nakatakko leku. Hata ni hami sudah hula-hula marka sinaga. Gugo mangulalay, asa buhay, patukaw mo, pasato mo, ada butuhan. Ate? Ngolo na dyan namin. Dalay? Adong pa sa laon di patukaw ko maradong po kami hula-hula. Dangido pa pas na leku. Ate? Dangido pa pas na. Ngolo na dyan namin. Argado lay di ho na marhula-hulay. Lubirga ba ito julan dero. Ate? Ngolo na dyan namin. Imasi palit ka mabagabi tumundalo sa taruan. Arin like ko magabi do ibotokon. Naksongan iberek ko do ibotokan. Sa mamut magabian sa tukar-hara. Matutu. Muli ate? Ang giburuk ko ni Andreas. Memang buluber ang guburu lam liling jiran dalam sudah madaging mo. Ada 15 songoni burkon na rohak. Mulai janok boru ni Andreas. Pahihas madaging bang bilang. Pino matugarak ko. Asa bergerak daging mi, ya, ni Andreas dan. Ade. Ibo tohoro na sarili ko sungod dia pangalawak ko. Wajari lo bagak alay marano ito hamburu. Baha mabenon. Ang songoni ura sorban na. Na marano doy namin nagabero sa hitna na sutar ko ba. Da ate. Alay nga songoni ura sorban na ribaburu. Ate. Babam de pulapi de ribet awate. Tangko lebih sa tao dan beras.
Malunggeran malaging mamuseba, burkon narohak kulo. Nanti tu nanti lah. Olong narohak kuliah mo siya kagenlet ko na babuda. Dan mari baraw dia mo. Daw. Ingat kamu dorate helan. Simut hamro na buku. Dang dia rokon. Pas nakiso ni rokon nila ini. Go matani ang makela. Songoni nak ko baru. Pahipas mau digaging basa semangat. Amat tamang mga lumuy na si Kanubari. O di hugalian, o di huta. Ate, Oh, langat lah. inaroha, malusin yan si Jan Baliani. Malas na di huta. Alam mo na humeri, kung malas nila kon manguso. Alam mo hama meno. Masukon niya roa. Mangido, mangili ka ako ni Andreas. Da, nahulo na kinyo. Pinoma magtugarat ko baru. Magtugaran. Marhita dingding. Asa boy ko tong-tong. Unang diharap ko po itong silakon. Dabaruda, semangat ko. Semangat. Pereng. Mungaro, karmain mo. Ima ka hopong ko. Nanti tu. Dan, tokin na, yasi mo rin ituhan. Mamiring pa hopong mahubong. Dan, mamiring pa hopong mahubong. Semangat pa hopong masyan. Dan, Majak ko ma, pamatang do patudo muna. Asa paso-paso na siya tuhatay ng sinalo muna. Imabuhal muna, gabi. Mamuka para matanggan na baru sahat po na sarmatua. Luhuran namin sa kanila na tua-tua. Masita batua pandinggoman siguro. Diba tama na martua? Oras mahita sa luhut na di paroro. Sira
pagulang-gulang na paso-paso na pinasahan namin sa luhod na nasa horong ni hula-hula. Dapat naman naman ko paso-paso. Matuto. Hindi na ako mamultiyo, di ba ito manuhatan? Bayan may gulang si Tiyo-Tiyo, paano mo ito ang sahatan? Okay na dito lang, Dada. Oh, lo natin lang, ulo. Menuju maha. Ingat. Saya ada orang bilang, Oh, lo natin lang, ulo. dia nak kini, tidak begini. Dia sonari be, kau nami maho matongan jam. Songan di dalam ini, dua. Tutu indah aduh, tioin nalo. Sudah masuk nabi nasahat ni. Mata adida, lo hula saja. Lo mayok kau matongan jam. Matuto. Songan ni dokon ni dua. Tapula si bagading main na di atas ni berdua. Gabi maho mana nak marboru. Tubaru kong. Dongamu masa ni dua. Matuto. Maksudnya kamu. Molotung pe bangi rohang. Buruk nalaho pasok. Buruk purutan na pamu. Jera gabi maho marana marboru. Bokot dohok. Boru puna tilodoki. Dogat tina. Dan Oh, lo natin. di masih donokku Tuhan muna sudah dua. Sonari, sonami maho tongan jemu. Saya hotma, opomu pasu-pasu, saya hutna siakam. Songon nilok natasura anon. Di ulos tugu-tugu. Ripunan na. Tuhan yang berkati. Amin. Amen. Ang mga bitahan ko daw namin para rin yung laki-laki. Nung Tinahumultiyo, ay madula-jula siya kulak-kulang ni Bayi. Ilo tuturo dyan lang. Sudah kapaso-kaso na pinasahan sa luhod na hula-hula. Ako mo'y mamartongan niya. Ano nabi, badyo si huna-hud duli. Oh, lo. Kaso pa amin.
mah asari tauduli dihamuna raja ni hula-hula nami si manula si raja uloa dihamuna amang baru nami dinamboro nami buat kamu matuson di mana laho paula une hita tu raja ni hula-hula tak buat kamu di sana baru warna hopa namun dah sedih Jadi dia Bapak. Peserta semua. dari kamu Jo wah bagus Jo sana dah bagus Ada di dos orang hatta bolu nade. Nabi raja nami Pola berdulu berita tidak dikira. Tapi ini patut kita itu sekolah hatta. raja ima kata bima raja nami Bapak coba itu orang balik kamu iya orang mana kita raja nami Nga, kok rohamu? Har-hariaw po lang din na buwabe na kung makarhariaw po lumati. Di pagkatayot ta, di na roham ito itong nilagas mo, raja namin. Di na matari masak ang panat ni mga lapas hatol. Hadat, Tuhan mo nga na gani hula-hula namin. Raja namin. Adi pa sa kami din, yung kami pa ng kayo. Alam ni raja namin, di na may iluhan. Kami Gabi ang ulo gabi. At naulog tahatay. Ikoruk nadoi ikoruk. Iya. Nanti dipelihok. Jadi apa guru? gabi. Bah, kami pun tempat melakukan suatu akan di luar ekonomi guru Aku di naruhan. Peluk ke saya.